Pamiarsa, jangan pinaka pabuat majeng krama antuk nyangkepin daging gisi serahinanipun. Kajantenang nglimbakang budidaya jangan organik dahat mabuat majeng kesehatan krama. Tiosan antuk nyangkepin pabuat empat sehat lima sempurna majeng krama, rauh mangkin janganan taler akeh ngedautin manah krama. Makudang soroh jangan taler prasida kaolah dados makudang ajengan. Kakantenang, budidaya jangan prasida pinaka selah usaha pertanian sane becik majeng masyarakat. Pinih sehat yening jangan katandur antuk organik. Akeh krama sane oneng antuk jangan organik mawinan nenten madaging zat kimia. Kadabdabin antuk nganggen bibit sane becik, tata cara matanduran jangan inggih punika numbas bibit jangan organik sane sampun madue sertifikat, saha nenten nganggen pestisida utawi sane tiosan. Matetanduran janganan taler mangda nganggen pupuk kompos organik, mretenin kesehatan tetanduran, malarapan antuk nenten nganggen pestisida. Indik pabuat toya miwah pupuk, kantun pateh sajeroning taneman sane tiosan. Makudang soroh jangan prasida kalimbakang antuk organik sakadi selada, kol, miwah sane lianan. Kakantenang, janganan sane madue sertifikat organik sida kaadol antuk pangarga sane ageng. Desa Aryani, Bali.